Rimchaksoa ripengrang, ia gitalgipa video-na na·simang bang·batan dakmandani gimin sing·achim, mitamara koirangni gimin sing·achim aro mitamrangara Christmas-na skang ra·aigen ingiparang donga aro mitamara ia jakchi dokbama, jakchi dokgijama dake sing·giparang donga. Uni gimin na·simang jakchi dokgipakoba man·gen, jakchi dokgijakoba man·gen, uni gimin damsa dingtang grikaniko na·simang nikna gita man·aia. Degina da·o anga ia video ka·engade ia biapde Dudhnoi ong·a ne. Dudhnoi main Guwahati re·gipa bus station-ni sepango donga. Anga location-kode bon·kame tariatgen. Ua bon·kamgipa biapao na·simang nie dongangaibo video-koba bon·kamgipao anga na·simangna location-ko name dake talatgen. Uni gimin an·chingni video-ko ru·utatgija, uni gimin na·simang bang·batan kom damni dakmandarangko sandiengachim, uni gimin bang·batan kam ka·e cha·giparangde damni dakmandarangkode gana gita man·ja, jekai 12,000, 10,000 dakgiparangba donga, indimangba uarangko gana gitade tangka pisa chu·ongpajaro mo anga cholgride, uni gimin kom damnikosa bang·batan sing·bataia, uni gimin na·simangna anga da·alde kom damniko video ra·baenga aro una agreba bang·gija, on·tisa namkalgipa range-ko anga na·simangna mesokatgen ne. Uni gimin jerangan ra·na sika, na·simang ua screen-o on·gipa contact number-ona call ka·ebo. Unode bia receive ka·aigen aro man·genchimode na·simang pringni 8 bajioni walni 8 baji dakarangona ka·ebo, una agrede bate ka·nabe binaba tusina an·ching disturb ong·gen. Call ka·giparang bang·ana, na·simang call ka·emingna, sing·emingna, ia dokaniko ra·na i·bagenchimode na·simang i·bagenchimode kom somo man·gen. Uni gimin angni channel-ni bimingko mingbo, unbaksanaba na·simang angni channel-ni jean na·simang angni video-ko niachim, ia video-ko mesokbo ne, unode kom somo na·simang man·aigen. Jajrengna gita nangjoa. Da·o on·tisa mesokatbo ianibo ia gimikchin dakmandarasa. Da·o an·ching video-ko joljol niangaina mo baita range-ni baita range-ona na·simangna da·alo video-ko anga ra·baengachim uko mesokatna. Hai. Ripengrang, nibo ia gital dakmandako anga na·simangna mesokatna gita am·enga, da·o anga iako kuliatgen. Iade set ong·a. Aro iarangde eta bargaining ong·janaba donga, iade uan fix dam bia aganengjok. Uni gimin iani damde uan 4,000. Aro na·simangna nibo ia set ong·a kinggittam. Ia kingsa, ia kingsa aro ia kingsa ne. Iade damde uan 4,000. Dakemna na·simangna anga name dake mesokatenga iani maibako. Dingtang ong·ahana, uni gimin name dake ia nibo. Colour-rang aita mobile-o na·simang dingtange nikengnaba donga. Ia na·simang ia koarangko name dake nibo anga mesokatenga, sepango name nikama rikjenggenma. Iade damde 4,000 set man·a ne, kinggittam. Uni gimin iade 4,000 dam. Da·o anga mesokanggen mo damni kom damni dake. Ia gisim kingsa donga. Iabani kingsa, kinggni, kinggittam set donga ne. Uni gimin iade damde uan 3,000 inenga. Jerangan ra·na sikenga mo iarangde ia fix damo aganengjok. Uni gimin na·sima ra·na, jerangan angni channel-ko mingemingna ba mesokemingna nina gita re·bagengiparangnade adita kominaba donga. Komigen bia angni channel-ko, na·simang jerangan video-rangko mesokemingna re·bachim, mingeming komigen, iaba kinggittam set donga. Ia jerangan giljarangchi mongsongbate giljarangchi re·na indake dakmanda gisimrangde bilongen sila me·chikrang bilongen namdakako anga ma·sia. Bang·bata nongmilangan aro me·chikmarangba indake gisimko giljarangchi gana bilongen namnikana. Uni gimin iani damde uan 3,000 iaba set ne. Uni gimin on·tisa dam rakkala ine anga komianggen, uni gimin nie dongangaibo ne. Ina bateba namnamgipa damnirang, damni dam rakkalgiparangni donga. Indiba anga ia on·tisa 3,000, 4,000 angoni mesokatenga mo. Iade uan, iabani uan 3,000, iaba 4,000. Iade yellow colour. 4,000 ma ia? Ia nibo yellow colour. Aro iasan ong·aija bang·a dakmandade indiba mesokatenga mo, ua damni kri maidakgipa range-o maidake daka. Uni gimin na·simang mobile-o nikna gita chiprakkerang maibakerang nikengnaba donga, chikaide yellow colour ge, indakode iabani uan set 4,000 ne. Da·o anga on·tisa kom damrangoni mesokanggenok. Senge dongaibo video-ko mo. Iade uan 1,800 mo. Iade 1,800-na fix aganatjok. Iabani set-sa ne. Uni gimin mesokatchangna, iaba kingsa gai kinggittam. Iaba kinggittam na·simang nikna gita man·enga. Iabani set-sa mo. Kinggittam donga, da·o anga mesokatgen, iakoba. Oprake mainanoba, oprake mesokosa, A·chikrangde dangtape aro oprake nikjade, daksu nikjana, indake ong·akonba mo, songjon bera. Ulta ong·aha mo. Angade name dake nikjenga mo, ulta ong·ama ong·jama, bukpile mesokatenganigimin. Ia nibo. Ia gipokko aro mitamrangara marka gisimko namnika, ia 1000 800-ni kride namaijok. Aro mitamrangde sing·enga jakchi sikgipama, machine-chi dokgipama, unigimin jakchi sikgipakoba man·aigen, machine-chi dokgipakoba man·aigen, jerangan na·simang re·baemna baseemna ra·angaibomo. Unigimin an·ching nigenchimode bilongen dakmandade dam raka indiba, kom damniko na·simangna mesokatengaromo, 1800 mangmang. Giljarangchi ganade tiktok. 26. Ia mesokatkuenga 26,000-niko. Ha? 2600. Ia nibo. Haida bikpil ong·naba donga, ba maiba dake ong·naba donga, ade nameke ma·siatchenga mo maiba nigimin. 2600 mo. Ia 2600-na ne. Three piece donga na iba. Unigimin iangbo, iaba 2600. Da·o anga kumi kumi mesokenga range-rangko mo, ina ong·teba damo donggenchimoba mesokatengaro, mo baita cover-rang namnama donga dongja. 1300. Three piece. Ia tikan ong·a mo. 1000 beta jang? 1000 beta jang? 300. 1300. 1300-na, unigimin baniko an·chingde dam rakarangko gana gitade man·jamo. Unigimin kom somo 1300-nide bang·batan tangkarangde kam ka·eba chimongna gita man·aia. Unigimin 1300, una agreba 1800, una agreba na·simang kom somnikoba man·gen, damnikoba man·gen, mesokatengamo, unigimin video-ko bon·e niangbo. Aro angni channel-ko jerang subscribe ka·kuja, na·simang subscribe ka·e dondone. Mikkangchi anga dakmandanigimin video-rangko ra·baenga. Na·simangna kom somni dakmandarangko mesokangenga. Unigimin subscribe ka·e donbo aro notification bell icon-koba na·simang sikdepbone. Jerangan angni video-ko niengachim aro bang·batan call-rang ka·enga. Call ka·ebo mo. Kom damniko mesokatnama? Iara baitachim? 120. 120. Nibo ia plain gana donga, 120, 120 mangmang. Jerangan ra·na gita skenchimo plain ganako, kom damniko mitamrangde sing·giparang donga. Ia 120. Aro ida? Ha? Ida 120. Iara maiba chunina. Garo mapla. Ne ganani song agira. Me·chikrangsan changainoko. 120. Jerangan ra·na gita skenchim. Oh, iaba plain donga namo. Ya? 800 mangmang ia gana plain-ko. Na·simang ra·na sikgiparang donggenchimode. 800 mangmang ne, nibo. Kuliatchobok ainok name mo. Video-rangde bakroangjok. Iade beta 800 mangmang ne, ia plain nibo. Una agreba Mizo ba·rarangko nina sikgiparang dongenggen, unigimin Mizo na·simangna bang·gijako mesokatna, mingsang nina keo. Acha, sir? Acha, sir. Ia 900. Set dongamo? Set dongamo? Set, set. Mo? 900. 900-na ini dam. Ian Mizo gana ong·a. Jerangan A·chikrangde Mizo ba·rarangko gana namnikarang mo. Anga an·tangni Mizo gangipa, mitam A·chikrangni gana chinakoba gaksungaraka silamo normalangna. Aro me·chikmarangba gana ia bilongen mikkim dongen nikaro Mizo ba·rakoba. Ia chuni set donga ne iba. 900 mangmang Mizo ba·ra aro ina agreba dongpaia Mizo ba·rarang. Gimikkon mesokenchim ong·ode somoi chungjoa aro bilongen video bakrogenok. Unigimin 900 ia Mizo gana kom damni mo. Ina agreba dongkugen indiba bilongen video-rang ro·gennigimin kandik kandik mesokangenga mo. Iara baitachim? 260. 260-na. Iba ripeng ia 260-ni kride dakmanda namaia. Silamo 260 baniko kom somo nama dakpile branded-niko man·gen mo. Unigimin kom somode 260-ni kride ia ba·ra bilongen silbea aro na·simang ra·na gita man·gen ia 260. Ia 250 aja. Ia 250 mo? No, ia 500. 500. Ia 500-nina. Bang·batan kom somni ba·rarangko bi·achimo dingtang dingtang colour aro na·simang ia maina agangen embroidery ine aganamo dakgipako, kogipako. Ia nike dakgipako na·simang kogiparangko dingtang dingtang dake style dakgiparangko man·gen unigimin. Ia dake kom damo na·simang ra·na sikenchimode ina agreba dingtang dingtang colour-rang donga. Uan kom somniko na·simang ra·angna gita man·gen, 250 aganimo. Ina 500. Oh, 500. Ia 500-ni ne, ripengrang. Ia 500. Dike mungna iara? Absent, absent. 500. Ia bane 500 ne. Tarak tarak mesokangenok mo. Ia 500. Ibo iaba green color. Aro iara mai ba·ra? Mizo. Ia Mizo ba·rana? Same. Suni Mizo ba·ra same. 400. Suni mikka dongana iaba? 500 mo. Pilakde pilak ine aganatenga. Ia 500-na, iaba set donga mo. Suni donga. Suni donga, suni donga. 400, 400. 400. 400-na ne. Namaijok mo. Ia chuniba donga. Dakpile mesokatjana somoirang lu·tangenga. Dakemina iara baitachim? 600. 600. Ia 600. 600, iaba 600. Ia nibo. Iaba 600, iaba 600, ia gisingko mesokatchangna. Ia nibo mo. Nikatama. Ian 600-na. Ia nibo mo. Kom somoini anga mesokangenga ne. Kom somoini mesokatjok. 600, 500, 200, 500, uni 1800, 3000, 500, 4000 gimikon mesokatangjok ne. Iara? De set 600. Set 600, iaba nibo, set 600-na ia ku·giparangko nibo. Somoirang lu·tangahani gimin, bai, lu·tangahani gimin nibo. Ikoba dam aganatjok. Eta 250. Iara? 250. Mai ba·ra iara? A·chiparan mo? 250. Eta number ta ge 250-ni ge sulak sulak. Ia nibo 250-na iba. Tarak tarak mesokatenga mo. 250. Iaba nibo apsan. 250. Unigimin jerangan, iarangsan video-de ong·ainok. Unigimin jerangan ra·na sikengachim mo. 150. 120. 150. 150. Iara 150-na. Iara A·chiparan mo? Dingtang nika ro colour-rangko. 150. Mizo, Mizo. Mizo? Mizo. Oh, Mizo ba·rasana 150 mo? 150-na ia Mizo ba·ra nibo. Ra·na sikgiparang iasan ong·ja aro iaba donga. Dingtang dingtang colour-rangko man·gen na·simang. Design dingtang. Design-ba dingtangko man·gen. Unigimin jerangan na·simang ra·na gita sikemingna dongengachim aro call-rang ka·engachim. Call ka·bebeke dongaigija na·simang Dudhnoi ia bus station donggipaona re·baemna anga location-ko da·o mesokatgenok. Unigimin na·simang iako dakmandarangko kom damoni damona ra·na sikgiparang ong·ode aro sabarangara choir group-na ra·na inemna chanchiengagiparangba re·baemingna ino contact ka·emingna call ka·eba. Aro na·simang aita book ka·na sikengchimode ua screen-o on·gipa number-o call ka·ebo. Na·simang re·baemingna contact ka·na gita man·gen, agreba sabarangde order ka·gipa dongnaba donga. Order ka·genchimode bia jekoba chanchigenmo. Na·simang golpogrikba aro maidako na·simangna miligrikgen, uko golpogrikemingna na·simang contact ka·emingna sing·atna gita man·aigen. Unigimin video-de iarangsan, dakemina unbaksanaba anga na·simangna da·o joljol location-ko mesokatnamo badia biapo ia dokanara donga. Kom somo na·simang dakmanda ra·na gita man·gen. Uko anga da·o location-ko mesokatna. Ripengrang, anga na·simangna location-ko mesokatenga, dakemina ia nikatenggipara Dudhnoi bus station ong·a, ia Guwahatichi re·gipa. Dudhnoi traffic-oni jerangan Damra gita re·baengchim, iara, ia gita re·baengchimode, Damrachini re·baengchimode, na·simang traffic nikgen, traffic police-ko nikani ja·mano na·simang jakrachipak re·baebo. Unode na·simang iano Guwahati bus station-ko nikgen, aro jerangan Agia side-chini re·baa, ba Baikan side-chini re·baa uarangde joljol sida re·baebomo pong pong. Ia nibo bus neng·takenga. Ianon na·simang bus station-ko man·gen. Uni ja·mano ia Hotel Brahmaputra ia nikatenggipa. Na·simangna mesokangengamo. Unigimin mitamrangde location-ko name dake mesokatna nangachim inemna aganenga. Unigimin mesokatenga da·alde name detail ong·e. Iachi nibo ia Hotel Brahmaputra ingipa nikgen bus station-ni sepangon. Ia na·simang nikna gita man·enga Hotel Brahmaputra ingipako. Uni gisep gisep gita na·simang re·baebo ia gita. Ia gita nike iangaibomo. Ia na·simang nikatenggen ia, iara Hotel Brahmaputra, ia Hotel Brahmaputrani na·simang nike rikam rikam gita ia gari dongipa gita nike re·baebo. Jakasisi iano na·simang ia nikenga post donako no entry ine seako nikenggen. Iano na·simang re·baebo. Iano re·baemna uan dokande bang·e dal·ja, dal·jagenchimoba na·simang wholesaler-o man·gen na·simang kom somo dakmanda ra·na sikgiparangde. Ia nibo ianon, ian dakmanda dokande. Jerangan ra·na sika na·simangna, na·simang inona re·baemna ra·na gita man·gen unigimin. Bang·e ra·nakama, on·titie ra·nakama na·simangni sikasamo baita damniko ra·naka, bang·e ra·nakode ra·angaibo. Ra·e palskagiparang, jerangan ra·e palskagiparang dongengchim, na·simang ra·e palna gitaba man·gen. Ian dokande ong·a, unigimin re·baemna na·simang damrangko aro angni YouTube channel-ni bimungko minge ba mesoke kom somo ra·na gita man·gen. De, video-rangde rangsa nisoenggipa na·simang sakantikoba mitela.